Kwrak sal horo Rajya Sabha ni BJP ni candidate Rajiv Bhattacharjee no kha kaham yapharkha BJP Yuba Morcha ni haste achukphang MLA Sushanto Deb. Paithago BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee no khlaijakha haste ni kaisa susruk Rajya Sabha ni achukthaio BJP ni candidate. Bini mung saklaijakmani yagulo kwrak sal sanja jorao Delhi ni hasteo kiphilwi sokpaikha Rajiv Bhattacharjee. Aboni yagulo kwrak sal horo Rajya Sabha ni BJP ni candidate Rajiv Bhattacharjee no kha kaham yapharkha BJP Yuba Morcha ni haste achukphang MLA Sushanto Deb tei Yuba Morcha ni kubun ojomarok. Risa tei khum bosop yapharwi Rajiv Bhattacharjee no kha kaham yapharkha BJP Yuba Morcha ni haste achukphang MLA Sushanto Deb. Zindabad! Zindabad, zindabad! Rajiv Bhattacharjee zindabad! Zindabad, zindabad! Rajiv Bhattacharjee zindabad! Zindabad, zindabad! Rajiv Bhattacharjee zindabad! Zindabad, zindabad! Rajiv Thakur Jai Shri Ram! Jai Shri Ram, Jai Shri Ram! Rajiv Thakur Jai Shri Ram! Jai Shri Ram, Jai Shri Ram! Rajiv Thakur Jai Shri Ram! Jai Shri Ram, Jai Shri Ram! Bharat Mata Ki Jai! Bharat Bureau Report, Chini Khorang.